expert for inside the house, wey be say him be mental health expert, and he wan come tell us all the things wey we get to know about suicide and how we fit prevent am. Him name na Seun Dosunmu. Good morning, Seun. You dey join us for Zoom. You dey hear us now, Mr. Seun? I dey hear you. Una good morning. Una good morning. Correct. Good morning. Correct. Good morning. Good morning. E sweet our belle as you join us this morning on top the matter concerning suicide. First of all, make we talk about the matter suicide. Why person go use him hand wan take him own life? Wetin be the thing wey go dey go through the person state of mind as a mental health expert wey dey make person take him life with him own hand? Okay, this matter na very serious matter, and if you, from the research wey World Health Organization tell us na say for 77% of people wey dey kill themselves dey plenty from low and middle income countries. And if I tell you, I no need tell you say Nigeria dey amongst them. Yes. And if you come reason am well, you come see say even people wey, you know, people wey poor, wey no dey sabi, wey no dey see food chop, wey dey frustrate, wey dey, you know, dem no get house to sleep, dem no, all this matter na im dey jam together, dey give person, you know, reason to say, make I leave this world for people. Or, you know, people now, these days, na marriage wahala, na heartbreak. Wife go go dey talk one thing, husband go dey talk another thing. People for social media go still dey abuse people anyhow, say you no get sense, you know. So all these things with the, you know, life challenges as adults, say you must pay bills, house rent dey there, school fees dey there, and na shikini money wey you dey collect for office. You know, if you still report, do report for office, your oga go still lash you, say you be olodo, you no sabi, you no do well, you know, e go jam you query, jam you query from here, send you go, you know, all those wahala, all those kind emotional issues, na im dey make person dey wan say, e be like say this life, if I leave am for una, una go dey okay. You dey understand me? Yeah, yeah. So, looking at the matter as e be now, as you wey be expert, 'cause people dey talk say some people dey wey if you dey observe them, they dey get suicidal attitude dem. Wetin be these things wey person fit look out for? For person wey you know, or for im guy, or you just dey, how, wetin be those things wey you go fit see, wey you know say, okay, this person be like say e dey tilt towards that direction. How be the things wey we go fit see to know? Wetin be those signs dem? Okay, so sometimes, because these things you no dey know, e fit be person wey even dey laugh pass, na him go commit this thing wey we dey talk. And e fit be person wey no dey even talk at all, na him go still take him life. So many things now, e differ based on person wey we dey talk about. Yeah. But for instance, if na person wey dey jai, wey be jare jare guy, wey all of a sudden, you know, e no come dey gyrate again, e no dey happy to comot, una go dey suspect say, okay, maybe something dey happen. Okay. You know, some people go dey now, they go just lock themselves for door inside house. They no ready talk to anybody. 2 days, they fit no come out, they fit no chop food, you know, they go just put plate inside house. All those kind things fit make you dey reason say, okay, this person wey dey behave like this, e get as e dey be, how far, how far, you go come dey track am, track am. E make I, e come, this last 2 weeks now, person tell me about him daughter wey fail for school. You know, e fail for school, e no tell him parents say, e come dey, that thing come dey heavy am for mind. Na 15 years old girl o. E dey heavy am for mind. E come dey text him peers, dey ask them say, how far, this suicide, be like say he go take him life. Wow. Luckily for the parents, yeah, e dey even tell him friends say, you know, how he go take come back that school, manage the embarrassment, say him fail. How they wan take hear say him fail. Yeah. So, you know, luckily for the parents, you know, they come see say him pattern don dey change. E no dey gree dey play like before. E go just wan dey him room. Na him dey snatch him phone, come read the messages, come see say, ah, e don dey get this kind conversation with him peers. Wow. Say, ah, if dem no for know about am, na so she go just take her life. So sometimes, you know, sometimes they dey unfortunate. Na after the person kpeme, people come say, "Hey, e no comot 3 days. I dey call am, e no dey carry phone. I dey go," you know. Na later people come dey realize say, ah, the person don leave all these kind signs. Yeah. For people to know say he don tire for this life. Okay. So we gats to dey dey vigilant. We gats to dey dey vigilant, and na im be the truth. We gats dey vigilant, we gats dey empathetic to dey understand say people emotions dey flip up and down, up and down. And when e don go another side wey we never see before, make we quickly, sharply, you know, play our own role. Okay, today na World Suicide Prevention Day, right? And we just see you don talk now. One of the ways wey be say, e don dey obvious say one of the ways wey be say we fit prevent suicide na to dey observant and vigilant on each other, to dey torchlight each other so that we go know when person don dey behave the way e no dey suppose behave before, so that we go know how to, you know, intervene ahead of time. Wetin be other things dem wey we suppose do to prevent one another from committing suicide? Because as e dey so, life tough. I no just want to say country tough. Life tough. So e hard for everybody. So if you dey go through your own thing so much that you no go even want pay attention You no go fit see the next person, yeah. dey go through and how e be say dem come dey change behavior. So as an expert, a mental health expert, wetin be the thing wey we fit do to use, wetin be the measures wey una don put in place to use prevent people from committing suicide? Suicide. Yeah. Thank you, thank you. Na so na that question me I dey wait for. So the theme for the World Suicide Prevention Day na say creating hope through action. Creating hope through action. Hope through action. Okay. So that one come tell us say we as individuals, we gats dey begin to rethink many things. So na three, make I just, na three I go drop. Okay. Because if I say make I drop everything, time go dey, time no go dey, yeah. So number one, na say me I dey advise make people begin to reason differently and to do things differently. You go ask me wetin I mean by that one. Oh, yeah, now. So if person fail for school now, imagine, you know say him mama, him papa go first give am slap. Dem go shout for am say, "You be olodo, you don waste my money. Which kind pikin you be?" You dey understand? Yes. Now, neighbor fit dey for one place. Neighbor sef go fit shout join o, but when you come begin dey think differently, act differently, you know say you go dey for one side, everybody go don shout for the pikin, put fear for him mind, make the pikin cry. You now go come go meet the pikin for side, come dey ask am wetin you feel say be the challenge, why you believe say that failure no be the end of life, why you believe say he need just small support or extra class wey he go fit use catch up with other people. You know, like that, the pikin go see say, okay, 20,000 people dey against me, but one person, one person, and this one person don give me hope. Yes. You dey reason so? Yes. Well. And for generally everywhere wey we dey, people sabi talk bad. Nigeria bad, Nigeria bad, this person bad, this bad. Why you no even look for that one thing wey good, make you hold am? True. Make you use am dey, you know, dey go through the day. Yeah. Another one wey I go talk na say, make we begin to equip ourselves with knowledge. And knowledge for this matter na mental health, you know, matter. Make you learn psychotherapy. No be say you need to be expert. Just know say when people get issue, na like this you go talk to them. No be say you go dey tell them say, "Ah, that problem wey you get, me sef I get am 10 years ago, and na like this." No. That one dey happen well well. People get threshold. Wetin you fit manage for 8 weeks, some people no fit do 8 seconds, dem go kpeme. True. Dem go wan die. True. Say, "Ah, I don tire." So make when we begin to understand all these things like psychotherapy, know say depression dey real, know say person fit dey live with suicide ideations. You know, we go begin know say, okay, na like this I go behave, na question I go ask am, na like this I go go, na like this I go go, na like this I go go. You dey feel me? Yeah. So with those little things, na im we go fit create change. The last one na say make we dey sensitive to emotions and environment. People dey frustrate, Yeah. and as people dey frustrate, so we need to dey careful. We need to support. No be say we go add join their wahala. Their problem. Correct, correct. E good say you don highlight these few points. And I believe say as people don hear this one now, we go dey take am as necessary responsibility to do, to make sure say we dey check our people wey dey around us. We dey encourage people. We dey help them. Even if they make mistake, we no go say, "Ah, you be useless, you be stupid, why you no get sense?" We go try dey help them dey grow. And that one wey you talk, wey touch me well well, na the one wey dey talk say they go give you their problem. You go say, "Me, my problem don plenty pass that one." Well, Oga Seun, thank you very much say you join us this morning. Come give us better conversation. Thank you very much. I appreciate. Yes, sir.